Hoy os vamos a enseñar qué puntos le tocamos al patinete cuando lo traéis a la tienda para hacer una revisión. Se revisarán puntos como la tornillería y las holguras, junto también con el freno. Tendremos también el mantenimiento de la parte de la amortiguación, realizando su limpieza y lubricación, y también las presiones de la rueda para dejarlo completamente perfecto. Revisaremos también que el bloque de plegado no tenga holgura, que quede bien firme y que el giro de la dirección sea suave y sin pequeños saltos. Y otro punto también muy importante y necesario de revisar en este tipo de mantenimiento sería que ambos ejes de la rueda tengan sus tuercas correctamente apretadas. ¿Tú también quieres dejar tu patinete como nuevo? Pues en cualquiera de nuestras tiendas Movil Rider estaremos encantados de ayudarte.